Chère toi, chère Laurence, tu es une sacrée fille. Tu as traversé des choses parfois difficiles, d'autres beaucoup plus simples. Ta vie n'a pas été extraordinairement compliquée par rapport à celle d'autres, mais elle n'a pas été non plus extraordinairement facile à vivre par moments. Plus jeune, tu étais tellement mal dans ta peau que tu te faisais mal physiquement. C'était le seul moyen que tu avais trouvé pour extérioriser ta douleur. C'était le seul moyen que tu avais trouvé pour attirer un peu de sympathie, de reconnaissance, à défaut de compassion dont tu ne connaissais même pas le nom. Tu as vécu de très belles choses. Tu as appris à lire très tôt. Tu as appris à écrire très vite. Tu adorais ça. Et aujourd'hui encore, tu adores ça. Adolescente, tu étais ce qu'on appelle une tête de classe. Les gens t'aimaient pour ça, parce que tu pouvais faire leur fiche de lecture à leur place, parce que tu pouvais te mettre à côté d'eux pour qu'ils copient pendant les dictées. Tu détestais la géographie, tu détestais l'histoire, mais quand il s'agissait de parler une autre langue, alors là tu t'envolais, tu devenais quelqu'un d'autre. Tu as eu envie d'être institutrice, tu as eu envie d'être professeur d'espagnol, professeur de français pour les étrangers. Et puis quand tu es arrivé à la fac, tu t'es dit, mon Dieu, tu ne seras jamais capable d'apprendre à quelqu'un d'autre s'il n'en a pas envie. Ce que tu voulais, c'était transmettre. Laurence, tu es un sacré bout de femme. Tu t'es cassé la gueule, bien comme il faut en amour. Tu t'es accroché à la mauvaise personne pendant des années. Tu t'es voilé la face. Tu as dit à tout le monde que c'était le plus beau de tous, que c'était la plus belle histoire, que c'était la plus belle amitié, que personne ne pouvait la comprendre. Et tu t'es planté, joyeusement. Et quand on plante, on se pousse. Et tu as poussé. Tu as poussé au milieu des cailloux, tu as poussé au milieu de tes larmes, tu as poussé au milieu de tes douleurs. Tu es parti vivre à l'étranger pendant 1 an, à Londres. Et là, tu t'es révélé à toi-même. À Londres, tu as connu un merveilleux amour. La distance vous a séparés, à moins que ce ne soit qu'une excuse. Mais tu as compris ce jour-là que tu pouvais aimer quelqu'un d'autre et que l'on pouvait t'aimer également. Tu as fait souffrir à ton tour. Et en faisant souffrir quelqu'un, tu as compris que tu pouvais être du mauvais côté. Et qu'en fin de compte, il n'y avait pas de bon ni de mauvais côté. Tu as vécu quelques jours dans la rue. Tu n'as pas trop compris ce qui s'était passé d'ailleurs, ni comment tu m'étais arrivé là. Mais ces quelques jours dehors, à rester éveillé 24 heures sur 24, parce que tu avais peur du danger, t'ont fait comprendre à quel point la vie était précieuse et à quel point il fallait apprécier chaque jour, chaque minute, chaque instant, chaque petite particule de bonheur que la vie pouvait t'offrir. Et même que parfois, ces particules de bonheur, tu pouvais les voler si tu en avais envie. Parce que seul toi peux décider de ce qui fait ton bonheur. Et si je te dis tout ça aujourd'hui, c'est pour te dire que je t'aime. Parce que pendant des années, je t'ai détesté, je t'ai haï. Je t'ai haï parce que tu n'avais pas assez de caractère. Je t'ai haï parce que tu avais trop de caractère. Je t'ai haï parce que tu ne savais pas fermer ta gueule, parce que tu ne correspondais pas au moule, parce que tu étais trop grande, trop grosse, trop bavarde, trop énorme, trop pas à ta place, trop végétarienne, trop pas comme il faut, trop différente, trop toi. Et tu es toi. Et aujourd'hui, je t'aime. Je t'aime pour ces mêmes rondeurs qui m'ont fait te détester. Je t'aime pour ce même côté grande gueule qui fait que tu es authentique et que même si parfois tu t'y prends comme une manche pour dire aux gens ce que tu ressens, le fait est que tu oses le dire et qu'il n'y a rien de plus important au monde que de parler de ses sentiments, que de parler de ses émotions. Je t'aime parce que tu t'es construite et que tu continues à te construire, parce que tu es curieuse, parce que tu es créative, parce que tu essaies, parce que tu te fiches d'imaginer que les gens vont te trouver narcissique en tournant cette vidéo, parce que tu n'as rien préparé et que ce qui sort, sort comme ça sort, chère Laurence. Et que si ça plaît, eh ben ça plaira, et peut-être que ça en inspirera d'autres. Mais moi, tout ce que je peux te dire, c'est que n'attends pas que les autres t'aiment. N'attends pas une fête pour t'aimer. N'attends pas une fête pour qu'on te souhaite de l'amour. Donne-toi de l'amour. Aime-toi en premier. Pour que tu puisses non plus regarder une caméra en te disant « je t'aime »,
mais simplement t'observer dans un miroir avec beaucoup de bienveillance, beaucoup de douceur et te dire oui, aujourd'hui, quelle que soit ma vie, quels que soient mes choix, je m'aime telle que je suis aujourd'hui. Vous l'aurez compris, cette vidéo est totalement spontanée. Je me suis inspirée du No Cut Tag pour tourner quelques minutes en l'honneur de la fête des amoureux. Et n'oublions pas qu'il faut avant tout être amoureux de soi-même parce que c'est là que tout commence, à l'intérieur de soi. Ciao!